Дәрыԥшьи агәазы ааигәара игылоу ари афымца еихшарҭа аҟнытә алашара роуеит х-қыҭак, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы афымца ахархәара ахьазҳаз инамаданы, уи алшара амамызт иахәҭоу ашәага-загақәа ирықәшәо алашара анашьҭра. Убри аҟнытә иӡбан еиҳа амчхара змоу атрансформатор абраҟа ақәыргылара. Уаанӡа иқәгылаз амчхара 6300 мегаватт ыҟазҭгьы, уажәы иқәдыргылоз алшара 10 000 мегаватт ыҟоуп. Аиаша ҳҳәозар, уи иахьықәдыргылоз аҭыԥ даара иманшәаламызт ас идуу агрегат азы. Аха ареспублика аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа атехника ҷыда рхы иархәаны ирылшеит ари атрансформатор Дәрыԥшьҟа аагара. Нас уи ақәыргылараз аидарашьҭыхга кранқәа ҩба рхы иархәаны иахьахәҭоу аҭыԥ аҿы иқәыргылан. Уи шымҩаԥысуаз уажәы ижәбоит. Иазгәаҭатәуп аԥсуа-қырҭтәи еибашьра ашьҭахь уажәы хынтәны абраҟа атрансформатор ҿыц шықәдыргыло. 2500 ықәгылан, нас 6300 ықәгылан, ари 10 000 киловатт ауп. Иазҳауеит апотребление ҳәа аныхра. Абри аподстанциа аҟынтәи хә-қыҭак алашара роуеит. Абарҭ зегьы-зегьы еилкааны хәыҷык иацклаԥшны инырхлар, апроблемақәагьы хәыҷык имаҷхон. Убри азыҳәан ҳшәыҳәоит, ҳаилышәкаарц хәыҷык шәеиҷаҳала. Абарҭ аусурақәа ахьынӡацоз ишрылшоз ала, араҟа аус зуаз ирывагылан ирыцхраауан абрантә алашара зауа ақыҭақәа рынхацәеи рнапхгаҩцәеи. Урҭгьы агәыӷра рымоуп абарҭ аусурақәа рышьҭахь анхацәа ироуа афымца лашара ахаҭабзиара акыр еиӷьхап ҳәа. Иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп иахьа аҳәара иҟаҳҵаз, иахаҵгылаз. Иахьа абри алашараз даара афымца лашаразы ҳаилаханы ҳаҟан, ацхыраара ҳарҭеит. Амала излауа ала аҳәара ҟаҳҵоит, абри алашара изыхәҭоу иныхтәуп, хәыҷык аекономиа ҟаҵатәуп, ахәыҷы ду дахьыҟоу алашара рмоуа иҟалар, убри даара ауадаҩ иҟалоит. Убри азыҳәан ақыҭаҟны аҳәара ҟаҳҵоит, хә-қыҭак абра иақәтәоу зегьы излауа ала аекономиа ҟаҵаны, иахьа майнинг ҳакы иаҵаргоит, убри иауазар аԥхынынӡа аанкылара иуратәы иҟаҳҵар аҳәара ҟаҳҵоит. Иара абри аҩыза агәаанагара имоуп Хәаԥ ақыҭа ахада Анри Анқәабгьы. Аҳәара ҟаҳҵеит абра ҳарҭ, ақыҭа, нас, ахадацәа ҳамчала, иахьа аҳәара иҟаҳҵаз ала, еиҳау атрансформатор абра иааганы иқәдыргылеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари еиҿызкааз, акы иҩбахаз ҳарҭгьы агәыӷра ҳамоуп, ҳаԥхьаҟа хәыҷык иҵегь еиӷьхап, абри афымцамч иҳамоу еиӷьхап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Убри инамадангьы аҳәара ҟасҵоит, ҳазегьы иқәынхо Аԥсны, ҳазегь ҳаԥсуаауп абра инхо. Хәыҷык аиҷаҳарагьы ҟаҳҵар ҭахуп, ҳагьеиҷаҳап, насгьы абри иахьатәи аамҭа азыҳәан уи аамҭа иашьашәалазар ҟалап, амайнер захьӡугьы, аха убригьы хәыҷык иаанкылазар иашоуп ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Уаанӡа афымца усзуҩцәа алаҳәара ҟарҵахьан, абрантәи алашара зауа хымш фымцада иаанхоит ҳәа. Аха иахьа аҭелла Гәдоуҭа араион афымцанхамҩа аиҳабы Игор Лабиа ишҳаиҳәаз ала, иахьа шьыбжьон ақыҭауаа алашара рыҭан. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.